Kunti lang yung kuha pero kunti lang yung huli. Pero malaki yung isa. Swak. Yun. Swak na sak. Swak na swak pang isa. Ulam bukas. Yun na to guys. What's up guys, nandito kami ngayon guys, nanghanap ng lambay tabing dagat. Malaki po yung alon. Ang laki ng alon guys. Ito yung huli namin guys. Klaro din. Yan guys, ang laki. Puro biyag. Hindi na dito. Oh. Yan guys. Ito. Yeah. Ito guys, huli guys. Yan guys. Unsa to? Lambay. Dara. Dara guys, huli guys. Huli guys, lambay. Real lambay guys. Yun. Pinunod niya guys. Kahit malaki ang alon guys, yun. Oh. Huli sir? Huli. Oh, huling-huli guys. Oh. Dami. May pangulam na bukas guys. May lambay guys. Wala. Yun guys, oh. Huling-huli guys. Huling-huli guys. Pasok na natin guys. Sobrang lakas ng alon guys. Hindi na makikita yung ilalim ng tubig guys. Ayun oh. Asan sila nagtatago. Ang laki ng alon guys. Mga tabas-tabas oh. Yan guys, sobrang dumi na po ng dagat guys oh. Ang daming mga alon galing sa baha. Kaya pabalik na kami guys, pabalik. Talaga, dumi talaga ng dagat. Maraming mga kahoy na maliit. Salong yan bro. Oh, ayan guys, sobrang dumi po guys ng dagat guys. Laki ng alon. Nawala sir. Nawala. Sayang. Lagi. Ay, terus apa sir? Kunti lang yung kuha pero kunti lang yung huli. Pero malaki yung isa. Swak na sak. Swak na swak pang ulam bukas. Yun na to guys. Swak na swak pang ulam pang bukas. Yun oh. Liliit nito oh. Yung isa.